I'm really shocked to see the irresponsible behavior of this flight. I am actually shocked. मेरा बेटा जो 3 साल का है बेचारा पसीने में भीग चुका है. We are pushing the crew button, but none of the crew is coming. Again and again, everyone is pushing. Just look at the situation. Just look at the situation. हमने कम से कम सारे लोगों ने 100 से भी ज्यादा बार क्रू को बुलाया है, but none of the crew member is responsible enough to come here and speak towards us. Look at the situation. ये रात को 12 साढ़े 12 बजे की बात है. फ्लाइट का टाइम है 7 बजे और 7 सवा 7 की फ्लाइट से 12:30 बज चुके हैं. But there is just zero awareness of the things what is going on. अगर टेक्निकल इशू है तो you should be very responsible कि आप अपने पैसेंजर्स को परेशान मत करो. सबको आराम से एयरपोर्ट पे कराओ या फिर दूसरी फ्लाइट दो यार. ये क्या तरीका लगा रखा है आप लोगों ने. Look at the situation. Really want to show you. Please. काम कर रहा है.